Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lakip Di Napalabas. At ako magkidawakin ka, love. My dear twin sister. Kidaw? Mabaling ka di? Ngapat ganat? Kamay laklakid di. Hope, apag hindi na saan. Iba't patag na kanibat lang ang kasingin mo. Iba't patag ka unay-unay. Si kakakaisuna ang kapsat ko. Dua talayang sanggari. Saan nga naganak pa ni mama? Gabot at sakit na ti puso. Ngayon ti pagpintasan na. Singin ta. Tuwa nga babae. Gusto na lang ta. Kahit kumamat ni papa kamandaan ti lalaking anak. Ngayon yaman kahit kinda mo. Nagasgasad ka rin siya lang. Sika, nadaan ka iti boyfriend. Nga mangipatpatag ka kinipatpatag mo ni Amor. Siyak, awan ti mangipatpatag ka niya. Kain kang runan ti amin. At daanak tinakan nga sakit. Leukemia. Awatin ko man tinagbaling nagasat mo. Hope. Ngayon ipatpatag na ka. Kaya't nanyaman ti pakaragsakam. Ipaaymikin ka. No kasta, patgam ka niti kidawag. No kidawag ken ka. Ngay pabusoy mo kanyak ni Amor. Ipatpatig ko ni Amor, idi pailaing. Ngayong nagasad ka, tasikat inayat na. Iso nga taksanggasat ta, tawad ti bang ipatpatig kanyak, no saan lang ang takda kayo, kada papakin ni mama. Sakit ko nga leukemia. Mapatkam kinitikid daw ko. Ha, love? Ipabusoy mo, ti boyfriend mo kaniya, kat parag sakin na. Iri sumagmanulaingan nga aldaw ko, dito'y lobo. Mapatgan na ka di, love? Patganto nga ta ni love, tikit daw, tikasingin na nga ni Hope. Nga ipabulod, ni pabusoy na ni Amor nga boyfriend na, kadagiti mo udin nga aldaw, ti adda nakana nga sakit na, akabsat ni love. Papagayam, tingkay ng igan, kat may salay nga paset, ti pagkasalitaan ni love, itilawag sili. Ngayon kayo tumangigan, iti pakabuklan na, into no 12:30 hinggan iti alas 2, iti DCJC Action Radio, iti program ang Lakip Di Napalabas. Mabahindag tultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Mga pangabakan nyo, iti agkakarakela premyo, gabota grand prize, 50,000 pesos. The first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may sa nga special award, ngumawat iti 5,000 pesos. Papagaya mi, no magustuhan nyo, na ito'y nga video, nga na-upload iti Rey Fiesta Sentenciador Award nga page ni Paring Ray. Paki-like, paki-share, ken paki-follow yun. Kad no ito YouTube channel tingkay pakabuyaan, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award nga YouTube channel ni Paring Ray, ag-subscribe kayo. Please, ay kablawan taman, tingang kanan nga panagdingdingig ni panagbibuya ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dita Hawaii. Kadig iti nagkaado nga video nga may upload iti page ni Paring Ray kenti YouTube ni Paring Ray. Kamagaya mi, aging ka, iti sumarunong tunganan nga video nga may upload, ito nga page, kaya iti YouTube channel ni Paring Ray, ito ni Manong Iwan Nemi Ruiz, dumungin kayo, akanayon, iti Lakip Di Napalabas, kaya nagsurat kayo, tapno mga bak kayo kada kita kakadakkel premyo. Aging ka, iti sumarunong video tayo, salamat po.